Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati, yang kami muliakan, di malam yang penuh barakah ini, para orang tua saya, pengurus Masjid Ibadur Rahman, ya, Incet Putih. Yang saya hormati, yang saya muliakan, tentunya para jamaah tasbih Kabupaten Wajo yang setianya hadir di setiap minggunya. Dan kebetulan minggu ini merupakan minggu yang ketiga kita adakan kembali, ya, setelah beberapa tahun vakum kegiatan tasbih Kabupaten. Dan terkhusus ri lalenna iye onrong mabbarakkae, memuare'i addeppu-deppungetta, saba' nassabari napanuru pammasena Puang Allah Ta'ala pole ri langi'e, enrengnge napatarompoi barakka'na Puang Allah Ta'ala pole ri tana. Dan marilah kita menyempurnakan pertemuan kita dengan bersama-sama kita mengirimkan salawat dan salam kecintaan dan kerinduan kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tomatoa malebbiku enrengnge silessureng malebbiku engkae hadere. Atettongekku iye wennie ri wettu mabbarakkai. De'ku melo palettukengngi ada mappagguru. Naekiya melo'mi mappalettukeng ada assiparengngerang. Nasaba idi rupa tauwe onronnai atassalangngi nennia kuetopa onronnai atakkalufangngi. Narimakkuannanaro masero sitinaja ri seseta ri pallawangetta nato siparengngerangeng. Ajakkiamma naengka ri tujunna takkalufa, ri tujunna gau enrengnge pangkukeng purai ripapole, nennia gau pangkukeng mangujue maelo ripapole enrengnge ripakkufa. Tomatoa malebbikki nennia silessureng malebbikki engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro idi rupa tauwe seddi maraja minasatta, enrengnge paddennuatta, melo lolongeng riasengnge anyameng-nyamengeng. Maelo lolongeng riasengnge asau kininnawangeng. Melo lolongeng riasengnge suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Naiyakiya tomatoa malebbikki engka hadir, pada marissengengngi ri seseta makkedai, rilolongengngi anu seddie engkai maladde riakkattai ri sesena Puang Allah Ta'ala, pasti tu engka paddiolona. Bettuangenna ada engkapa maddioloi nawedding rilolongeng riasengnge anynyameng-nyameng. Engkapa maddioloi wedding rilolongeng riasengnge asokininnawangeng. Engkapa maddioloi nawedding rilolongeng riasengnge suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Di dalam Al-Quran, surah Al-Baqarah, Allah memberikan, apa namanya, penegasan. "Wa basysyiril ladzina amanu wa 'amilus shalihat anna lahum jannatin tajri." Iya. Ila akhir ayat. Ya. Kata Allah, "Wa basysyiril ladzina amanu." Disampaikan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beritakanlah atau berikanlah kabar gembira, pacaddio-rioi ummakku Muhammad. Aga melo ipacaddio-riongngi umma'na Muhammad? Iyanaritu suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi memiliki syarat. Alladzina amanu wa 'amilus shalihat. Umma iya engkai mateppe nennia umma iya engkai mappangkaukeng madeceng, melakukan yang namanya amal saleh. Tetapi keimanan itu tidak ada yang tahu. De'gaga missengngi teppe'na tasseddie rupa tau ri pallaungetta ibu maneng, sangadinna ri sesena Puang Allah. Tetapi kalau secara definisi yang secara umum, ya, makkeda yasengnge teppe nattokeng apa ati, natteka padilla, aga napigau nasibawai lanro. Tetapi justru keimanan itu, tomatoa malebbi'e engka hadir, yang bisa menilai itu, de'gaga sangadinna Puang Allah Ta'ala. Nekia engkami tanra-tanranna to mateppe, iyanaritu wa amil. Iya, saleh. Berbuat amal baik, mappangkaukeng madeceng. Berbuat amal baik, mappangkaukeng madeceng. Atau malebbi'e nennia silessureng malebbi'e engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Naikia parellu ripahang makkeda agaro ritella'e amala madeceng, amal yang saleh. Maega rupanna sitongenna, maega. Kalau yang berdampingan ketika disampaikan oleh Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu," pasti mengikut di belakangnya itu amal saleh. Apakah itu berupa perintah, apakah itu berupa larangan. Parenta togi Puang Allah Ta'ala, pole ri Puang Allah Ta'ala, larangan togi pole ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Contoh kecil saja. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah. Iya. Memohon perlindungan kepada Allah dengan bis sabri was salah. Bersabar dan salat. Begitu dan lain sebagainya. Nah, tomatoa malebbi'e nennia silessureng malebbi'e engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Dan amal saleh ini yang kita kerjakan, tomatoa malebbi'e engka hadir, de'tu gaga wedding duppai sangadinna idi maneng mato. Iya, de'gaga. Makanya kata Allah dalam Al-Quran, "Man amila salihan falinafsi wa man asa'a fa'alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil abid." Iya. Makanya Puang Allah Ta'ala, na nigi-nigi tau mappangkaukeng madeceng, nigi-nigi tau maggau madeceng, makkamala madeceng. Ya, jadi ini amal itu kaitannya di dunia kita ini. Nanti di akhirat itu tania na amal, tapi appalang mani bawang. Appalang itu. Iyaro amala'e berkaitan dengan lanro aleta, pangkaukeng. Amal itu pekerjaan. Pekerjaan jiwa dan raga kita. Iya. Pangkaukenna iyaro jiwata, nennia pangkaukenna iyaro watakkaleta naritellai anu. Na iyatonaro tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki engka hadir dari amal itu yang nanti kita akan bawa. Sebahagiannya kita nikmati di dunia. Iya, sebahagian di dunia, sebahagian di akhirat. Nanti Allah akan berikan. Iya. Tapi pernah saya sampaikan dan tanyakan kepada Anre Gurutta, ya, almarhum Kiai Haji Abu Nawas Bintang. Makkeda tegaro sitongeng-tongenna ritellae amalan madeceng, amal yang saleh. Bahwa amal yang saleh itu, tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki engka hadir, memiliki syarat. Iyaro ritella syarat nasengngi anre gurutta anu maddiolo ripapole riolo de'napa ripigau iyaro gau'e. Anu maddiolo ripokangka riolo de'napa ripigau'i seddie gau ritellai amala. Nomoro seddi, nasengngi anre gurutta ro. Iya. Engkapa maddibola ritella paddissengeng. Makkeda amala madeceng iyaro amala maja. Iya. Engkapa paddissengeng napaddibola. Makanya ilmu ini sangat penting sekali, teman-teman, lebih sangat penting sekali. Iya. Saya kira ibu-ibu, ya, dan bapak-bapak, ya, teman-teman lebih gue mana, ya, akan mudah kita mendapatkan ilmu, apalagi di Sengkang ini, tiap malam ada pengajian. Iya. Passilengeng tuji barakka'na iyatu paddissengengnge rilolongeng. Narekko to magguru melalui HP yang kita miliki, dibandingkan dengan kita belajar secara langsung, memandang wajah seorang guru, iya, sitarupaki seddi pammase wedding napataromposakki Puang Allah Ta'ala ri pallawangenna idi gurue, makkotoparo ri sesena ana gurue. Idi pabbicarae, makkotoparo ri sesena to marengka. Iya. Jadi ini syarat yang pertama, yaitu engkapa napaddibola tauwe ritella paddissengeng yang bisa dikatakan amal saleh. Yang kedua, iyanaritu nasibawaipa riasengnge niat madeceng. Makanya di setiap amalan yang kita lakukan, tomatoa malebbiki engka hadir, maka harus dibarengi dengan niat madeceng. Ade'na ipigau bawang seddi gau. Iya, iyanaro nakkeda tauwe de'to masisi lalo. Bettuangenna ada, iliseri jolo niat madeceng. Pada-pada narekko meloki mallise kota amal. Iya, ini kita berikan contoh. Mallise kota amal itu yang berjalan. De' natappa riliseri bawang. Iya. Bettuangenna ada sipole-poleta supaya weddingngi mancaji amal saleh iyaro gau'ta, tomatoa malebbiki engka hadir, disertai dengan niat yang baik. Supaya weddingngi napaddupangengki Puang Allah Ta'ala akkattata enrengngi paddennuatta, harapatta. Melalui dengan niat kita itu, misalkan iyaro tomatoa malebbiki engka hadir, iyaro gau'ta. Sarekko ammengngi iyaro passidekka weddingngi mancaji pabbura ri tujunna lasa. Iya. E Puang, tapabbarakkakeng sarekko ammengngi kasi iyewe passidekkaku, we, nabbarakka ri tujunna dalle. Acedde togi, maega togi, itu tidak jadi persoalan. Makkeda mega pa wedding nabbarakka. Nah, itu tidak menutup kemungkinan. Iya, namuni cedde, iya. Yang penting lahirnya dari niat kita yang baik. Iya, yang banyak belum tentu menghasilkan keberkahan. Iya, tapi dena teccoga loi narekko mega na mabbarakka. Iya. Bu, tega tapoji, cedde nabbarakka, iyarega mega na mabbarakka? Iya. Iya, orang parah nih. Iya. Jadi ini disertai dengan niat kita. Supaya iyaro betul-betul dengan niat baik kita, dengan amalan yang kita kerjakan itu bernilai amal yang soleh. Iya. Yang kedua, teman-teman bikin kehadir, syarat amal yang soleh itu menghadirkan rasa kesabaran di dalam diri kita atau mangingngireng pahalana. Iya. Ero adanna toriolo, tareso pa tomangingngi, nalete pammase dewata. Iya. Reso pa tomangingngi. Iya. Tapi iyako ngingngi siruntung ngingngi reso. Iya. Apalagi ko tombang canggoreng. Iya. Susah. Iya. Reso pa tomangingngi untuk menghasilkan amal yang soleh. Menghadirkan kesabaran itu dari niat kita tadi, tentu kita memiliki harapan. Iya, memiliki harapan. Toh, misalkan tadi saya sampaikan, massidekkaki 1000 ga, 2000, 3000 ga. Iya. Dengan niat kita melloki ri Puang Allah Ta'ala, Puang, tapabbarakka si sarekkuammengngi weddingngi napatarakka lasa aku kasi Puang. Iya. Dan kita lakukan itu secara terus-menerus. Yang kita hadirkan kepentingan dalam diri ini adalah kesabaran. Nasaba aja kiammengngi mangingngiki pigau'i seddie gau, nasaba makkuani ettana ripapole, na depa gaga seddi paddennuang engkai dennuangngi napoleangekki Puang Allah Ta'ala ri watakkaleta dalam hal ini adisingeng. Momponi. Teddeni asabbarakengnge. Iya. Maka itu bukan dikatakan amal yang soleh. Ini hadirkan kesabaran. Artinya dari kesabaran itu adalah sifat keistiqomahan kita. Iya. Appannennungetta yang, iya, yang akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Yang keempat, teman-teman, bikin kehadiran nasengnge anre gurutta, syarat untuk mendapatkan amal saleh itu dan menjadikan amalan kita menjadi amal yang saleh, hadirkan yang namanya keikhlasan. Iya. Jadi pertama tadi paddissengetta, niat madecetta, asabbaraketta, dan yang terpenting adalah keikhlasan kita. Aritellai syarat de nawedding ritettang. Sama seperti di dalam sholat, ada namanya syarat sah, toh? Sholat. Termasuk di dalamnya cedina, ceddi. Ceddi ritettang ri lalenna sempajatta, teman-teman, bikin kehadir de to majjenne, kira-kira sah ga sempajatta? Sah, tentu ya. Ini syarat untuk menjadikan amal soleh itu hadirkan yang keempat ini nasengnge anre gurutta. Ya, Haji Abdul Ustaz. Jadi hadirkan ilmu, hadirkan niat yang baik, hadirkan kesabaran, dan hadirkan keikhlasan. Amal saleh itu idi mani, aga ripallaungetta, sempajang juga dikatakan amal saleh. Pasti dekkata ro. Apalagi di Wajo ini kita punya gerakan yang namanya Paskas, ya, pasukan amal soleh, ya. Jadi pasukan amal soleh, ya. Massidekkaki tassiseppumi bawang sesso. Ya. Kecil di mata orang yang kaya, tapi besar di mata orang yang sulit. Iya, cedde'mi ro ri sesena to masaginae, tapi ri sesena to mafarie, mai mau. Ini yang kita adakan Paskah ini, ya. Macam kita juga hadir seperti ini. Iya. Butuh keilmuan, butuh kesabaran, butuh niat yang baik, butuh keikhlasan. Iya. Nasaba narekko de gaga keikhlasan yang hadir dalam diri kita, maka apa yang kita ingin dapatkan melalui kesempatan ini pun tidak ada. Saya katakan kosong, itu hampa. Iya. Makanya, tomatoa malebbiku engkae haddere, iyeko narekko meloki tojokka mattarima ritella paddissengeng, tiwiki attaro-tarong, attaro-tarong sikira-kira degaga lise'na. Iya. Kemarin waktu saya belajar tentang ilmu hakikat, ya, ya, waktu di Jakarta itu, itu mursyid saya itu menyampaikan seperti ini. Pak Keroni, Anda datang di sini membawa sesuatu atau tidak membawa sesuatu? Saya katakan saya tidak membawa sesuatu. Iya. Artinya apa? Apa yang saya ketahui saat ini yang pernah saya pelajari itu, utaro yolo ko attaro-taro laingnge. Nainappa upassadiangengngi attaro-taro kosong untuk mendapatkan ilmu. Nasaba magai narekko engka attaro-tarotta ripassadia, na engka to lise ri lalenna koromai, maka ilmu itu akan sulit mengalir pada diri kita. Iya, Pak. Apalagi ko iyeta toni makkeda, "Iya, namo bajero mabbicara." Iya. Karena sedikit banyaknya itu, apa yang disampaikan orang, apa yang disampaikan siapa saja yang bicara itu, pasti ada manfaatnya buat kita. Engka maneng. Makanya itu kata Allah, "Man amila shalihan falinafsi wa man asa'a fa 'alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil 'abid." Barang siapa yang berbuat baik, pasti untuk dirinya. Barang siapa yang berbuat buruk, pasti untuk dirinya. Wa ma rabbuka bizallamin lil 'abid. Iyaro Puang Allah Ta'ala tu de' nagau bawangngi atanna. Apa pekerjaan kita, pasti Allah akan balas. Sedikit banyaknya itu pasti Allah akan berikan balasan. Iya, pole niatta togi, pole atto'na togi atitta, pole atte'na togi adatta, nennia pakkoketta tomatoa malebbikki. Dan itu harapan kita yang sama-sama di sini. Iya. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan dari kesempatan ini, ya, melalui amanah yang telah diberikan oleh Guru Tarung, nangi cedde maegana mamuare engka wedding monro ri atitta. Tennia ri parengkalingatta, Bapak Ibu. Tennia ri pakkitatta, enrengnge ri atitta. Iya. Nasaba narekko ri parengkalingatta bawang tataro, Bapak Ibu, maka setelah kita keluar dari sini, mungkin tidak ada yang bisa berbekas di hati kita di luar sana. Makkeda agaro kira-kira nangi nappalettukeng ustaz e. Samanna useddi degaga tama, samanna useddi degaga monro. Nasaba magai, akkoni wedding laleng ribukkai atitta untuk tarima seddi gau madeceng. Iya. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan apa yang saya sampaikan melalui kesempatan ini, Allah senantiasa memberikan keberkahan kepada kita semua, dan ucapan terima kasih saya sampaikan kepada Gurutta selaku ketua koordinator, ya, tasbih memberikan amanah kepada saya. Sedikit banyaknya tentunya mudah-mudahan Allah memberikan rahmatnya kepada kita semua. Ada benarnya tentunya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada salahnya tentunya dari saya pribadi.